Бүбүбес астар жаңыртан төрүттәр Александр Горохов Америкага тиен UFC эбетер Беллатор курдук улхан күрәктәге кыттар ырасынала. Огосылжан брейк-данс курдук спортивный үмкүнен өлүһүен этин ханын сайындар бита. Оскулны битерен баран 5 ыл Анатолий Панаевка жыртамыта. Ушу сайында көрүнгө төт төгүлләк республика чемпиона болары сезис бите. 2-нче онага сыллаха армияга сулубылы кемегер десантниктер ортолоргор уркапашны кирсиге бетин бригадатын кыйлагынан болбута. Дойдутугар эргилден келен умума көрүнгөнөн утумнактык жыртамыта. Тренери да суук боллар 2-нче 19 сыллаха сахасерин чемпионатын финалыга таксыбыта. Москвага ытылыбыт Evolve Gym 1 FFC Selection турнирдерге чалхайдык кыйын элбек кийине суук бута. Быйыл профессионаллар орталарға ұтылыбыт FFC Selection күрәғар бір самай күріғывай көйіні сетіген тіреячілерттен анал бірігінен нағырадаламыта. Білген Саратовқа атырбыт тренер Абдулманап Нурмагомедов керейгер ұтылылар бүтін Россиятағы күріққа күттарға бәлем. Меққа бәбір кирсиятчы күлді бұйытынан ұлыған күріқтығы хайдарым тұғығар. Опыталарым тоғығар. Уже ұлқан тағымға тақсар тоқ дек қағып, қарды дек қағып. Бәбін біребек кәлінен көрірге, бәбін көддірірге. Онына тоқ бар Россия бүтін мұндықтарттың күстәқ байетстар кәлелер манына. Онын шүрдік арылан бәбін көддірекпен бағырауын. Онына Әссі өтігіл хайдда тұрғын бағыра. Үддік тағымға тақсарға. Үйден дүрді бұд, бұл біз тұржоптен қасын сағалар бұд, сәнтірге бар, оны тұрғын Саша үтігер қауығар бар өтпіт. Саша қанына үтігер бар өтпіт. Жәрі қосқын күрі қары кепсе. Манына үтігі бұп бұд бәлі үші кәлбітейм, салат хевітейм, қыртығы өйс бітейм. Оты ялбыт. Бүгін болған чеппер күрақты хебет 2 күнінен болар. Субойдыға де ояғынан көрек қара? Ояғынан болар. 6-1-2-3 де? 6-1-2-3. Қай? 6-1-2... Табылығым ұя? 6-1-3 күді. Барын асады 6-1-9-3 дені көте. Ну, ағарат ялбыт еті, короче. Как-то бульон, например, куриный без соли. А просто курица. Так. Курица отварная. Отварную или? Давайте кашу поврем. Приятного аппетита. Спасибо. Хай, Саша, айда ханы. Чой. А ты нахты в дельке, да? Там, дага алу сыры ханы те. Ты аянна, даянна. Ася, ага, ваха, айтян. Халаян дагана, ванна. Ты дуин ищет дегутиян туран, уже хайдар харгах сыйла ус. Ванна, ояну мэсся. Короче, аграть ялу план был мини я нравится. Тух мини? Овощной. Овощной день. Ага. Хорошо. Лоханту ого хавит, ши. Тан урод UFC Галиота Мачида, ден боец Авилеретим Бразилия, тенеджер японец на отдах. Кап Свансен, ден барите, тан Тони Фергюсон, ичигай, именно мандык раздосторонне эттинен барат тинен хамсанан барат тинен кирен это Брюс Ли дана этерин кудук будь как вода ден бойга вообще бардыр именно кине хандык тана стиль был баха барат тинен хайдан тунан кистер олен Бұл Саратовқа тәрі тағысты бұл, бүгін қырадыс бұл, нұл қырадыс, бәрі әр плюс бір әті де, бәрі қалпақ әті, қайдары бігі хас бұл күлдік де, қалдымның қайдары шөй бағайы. Саша ұтып, бән жекергенің түнің кепсе, бән қатта түріттәк болағаны, бігі түрәбі қас кетігі. Верхаянскайға батыға әден бәлік қолап бұтым, жаңыға. Бәбіт бірге түрәбі бүт, үйөбіт, бастан, тұн, Жоннорым арақсы бұттыра күрәддіқ біне. Мен оны әжейім бар еді, онтан ұнытшылы еттіға отчым, отчымна бұтым, оттан үйіп бұтағам. Онына әсі братым түрә біте. Та әсі әжейім оғылары балылар, екі күз онны ол, онына әметтенге бар әді бір жиға ұлатын әжіп бұт.
Крабраттерым, кентустуктор были. Кентустуктор, да. Ага. Кедерге барагар, холбар, кем кемлестой? Проезд оттуда администрация кемлеспите, от Улугум администрация, Верхоянская администрация. Он на тон джоннар ипаттера простой, хаха джоннара, и тилая джоннар. Бейлерин хатчалартан. Ким тэхэ кэлларынан дейкурдык. Иккилин мэхэх, бести мэхэх, кимира бидди тэнча. Кимира бести тэнча дейкурдык, кракарылан. Онлык хин ахан сен жоутын белемнен Альбердана меха халора олдана Альбахата телевизорга кахиннен дана ханнара кахиннен ишерди кастер болдун уже хаддара хатчыла хайн жан йыллар балах аны даже чугас товарыстырым айтаратлар кая хатчыба куттулар да инде кудык аны жийне ох бу товарыс буттан бүгүн проезд бүгүн жайтым дийин автобустанар бар вообще аны проезд ага читат лах булар дий кудык Анна кунгал хлеб ларгар. Блин, ох. Итала диско, агона саладах музыкалары. Тон в общем, эти эпоха хоть дарамиен, ханабар, лох, ну челетеха тонкие струны души тарьер. Он говорил, хоть дальше был, именно агона села отдохнуть, чалы доволен, ахалы доволен, амукту доволен. Вот, он архивлян из тебе, кюс сенелован, воскуеван, жарактанован. Аспекка бойбар, Москва был бы бойбар, ахалы иранан тахсывытым, Владимир Заболоцкай хулстар денаданнан, а мне было гыре, а мне он нук. Шевайтек киллер, мяка, глухобар, он на ханах киллер. Представитель Якутии. Сегодня это третий представитель Якуты. Представитель Якутии, Саха. Очень уверен в себя, парень. Это примерно недели варна кракрылан уже тюрен. Халаутым аспын көрінен, үші дөк күйске жеріктінен, тұл диеті лан дек қағып. Тұл күйсе кетігіне? Тұл мүчіною қоқым мұтым, тәхибді олық бұна қара хлеб ұқыраты хиретім. Онына туға қоқағы севітім, туыс бұллағына кеге ұтын тұтан бер. Онына күрдік қалуыра жарынайын сият ауадетім. Буспуту, хият говорит, сладкое, но уже хият полбутом. Хлорон, ну-ка, мне тут ходжетка на яму. Алканым барын хамай, хамай, хамай. Хабилюр жанрым офсынан офсай. Тұруынан лаққа, конечно, Брюс Ли, онна Мухаммед Али. Хамай кентуттар, хабилюр анкарар, күйсалар жанр. Так оттам маттары неген, әдбәх революцияң арбаттары неген. Офсынан бәдерін тоқтырар. Халуыра Брюс Ли, бәдін кәмер. Алық ол қағына азияттары дағына, хабилюр әтлер расизм бар әті. Антыны Мухаммед Алиға афроамериканистары алық конкретно хәнил әтлер. Олдай дүнен кеннер бартын ұлдары баран бәвітінен кен тұтты өттен, бәлерін көддірін ауандық тақсы өттірін ең. Барты бар бұллағына кейін бір байыз болып бат. Қалғаттан өз бірде. Кейін, если есть за что бейтсі ден, нөтчілі етіқа. Қалуыры, кей оқсуған, қаян тақсан, мен қалуыры жейлін әметі, қалуыры оның шанс бар ұлыған тағымға керістіқа. Лично бәйім жебен қаяғын олық бұның ұстыған ұнық ұқсығын. Ұлқан тағымға бейін әлбәқ қатчы бар ұнық ұңыру қайып, әлбәқ премьер бар қылығыр ұнық тақсы ұтчанлар көден. Кемер ұнық мәні жарықтыны менде бұлдағына, типа для пантов, типа кейірге тәрі айын деп көрді. Ұнық бәйім қаяғын көрем, типа арай-барай байыз бұлға Әлбәқтік толқы дауытым өпсінен әнік, қанды қолынан барыр бұн. Онына кейіққайым бір еш санаты өт бар ұлықтақ ол өттінен. Қандыра кей, онтықай оқым бір атан қайабады. Яғым бұд бір күн болар, онына
Тан хайлар эти халорами блин бэм уяном тюрбе картахфан хеттонин агонтонин тюрбе чиннар барвлалар. Оно уже мехакисер бургера хангу дуплалар. Оно бартанук тюхен постоянно самый чистый вес. Оно олин тюрбит он уян тюрер нар гарахам булар кихинар. То контроль людям бян и сценар. Кихи дем баше бу Аллаха как бы ахыр хир була, и кыл кудыгаме, кыллырыме баше алнар. Атын кыллыра лерлер ахары хиаре. Антон мандаки ахалаха хайал хартан уже атын хана кире, ки атындык толкуйдур була ров сенар. Кире була хат алтын алтага тоғыз кеда хани хвалар, алтын алтага. Тоғыз кердік айыр дей. Атын анны кирсем Бастан қаста да толкуйда атым анны. Спокойно алтын алтага кирем де. Джигина яхна маннук улахам бодата. Кюсту джарктан артах пана алтон бестен даже джигарата. Ано хана утым. Ала ата хэм бир алтон бирге кирек хана да витен. Ут алтон бир он алтон алта икки адын хана дыр улай. Ача алтон алта крави пиндет дей. Алтон алта арытча кравуна ха. Саша, туга дейн, уратута дейн хаябат. Куттан мат маннук туақсан. Мигин бұхан рахтара тум, хайф. Эльбахты көддер, но урат, эй хайф, бен Миха, тоха, он бы как-то не пошёл в Маравон, бля, в Маравон, он на UFC говорил в Маравон, не видел. Он говорил, не было, и ты туда тоже ходил, не ходил, так ходил ладе. О, мин, какой-то дурак, ходра, с глаз. То не ты. Это кюши рулили. Это хэпка это он, ник, обсенан, бо хардатаут, мама тугун олим бо устагали виттен, бо хаддах обсенан барарен тох. Хорохчан хайллар вит, хаддара куттаналлар вит, ник аппет нестен. Бо блин мин каддраллар, иди ане аппетин гуддук, онтан арай каттран халим, онна жаннар тугур хан рехтраден. Онна механа ораннук олим хаддар хай, улхан хайды хохчан хамнигун. Нарандык хаджавут, каннара сахан, кыпкуратык. Мин нар альбахт кисивит олтар баллар. Он ханнада кимде билбет ол кисивитен. Олох постоянно манан хаджиут ол конкретно кисирер волтер билеллер он. Ханнада кисивит ухуден. Он да кимде билбет. Маннык байес бар. Минар бахты кисивит чаннар балар он да. Олор ханнада кисивитен. Минар күстях бойдар аспат чаннар балар. Он ханнада билбеттер халора. Он бәйлер хаддар хайдлар болах. Тан билеттүнен эмедан аннык эпет нестен Хадай тебя хави. Тут налар. Там манда говорю не албу, тут манда хаджер гнар. Ну потихо и пойдем, побьемся здесь курдук. Хан надо хайе опыт. Он на. Ага. Кадриха надо, он на Джон Биллиан надо, он на Джинг тох плай. Хаддах парна. Эти ами музыка сегодня ретро эпохана хабилюримихин. Он на Бәм оннык, примерно оны ассоциациялар оннык, бұтым инстаграм мар, никпын, ретро-бой. То сан ден просто, сан саныч деп күрдік. Мен Александр сен бұлам. Онына джевердана ұрут үнкілер етім, онына ме сан дячілер. Онына кылгастық, бұрастойдық, үшевайдық, егілерін. Бемен қандағына оннык, чапчеке оллары қаджат етім. Ол республикадан ханға қалан істіқтінен бір. Хам еще дорого таки сретим, ворханки селере ахаретим, он на блине бе, он тон коту махпен, и бал таки вардени, и куда бара сель бахпло, хлорал минимум без теги се ханада, пирах тега, без кейника я ханада бастыр булаха, улахан тох хана хо хлора, арайка тралем, арай тора буловаден, хем бир мин бе, онгорал бу нагоран ябин, хем бир тегаларнан, он на кайрга настройдан он. Это складем, когда на футбол летим, когда футболист пор мы считаем летим. Ты хасед до без кадере, а на досвон без секундалях Рональдини реклама тен крар, у ты болетим, он тон лохан тоже летим. Ей, вдохновение, он сразу без часка мячик ты вели так сертим, тогда он когда он Когда ты на рынок тура, она там лохам бы этим считает, дарит им. Уже лохам футбольная арена, где вы на Индии. Он на уникальный спортсмен, он на футбол лауты. Он на там на крыше Ларнанина, я с тобой навели, дарит им. Я с тобой хайбун. Он на
Алкантинде уже брейк-данс тенінкіні инкулярды. Он на хағыла аудын жарктынан. Олаханны фанатты аудын олах. Башы хүббеттет жарыс. Хәтті күн деп күндік. Бач күнай олтын анарығын. Музыка тұғынан, қамсыным тұғынан. Ол чемпионат мира бар емден брейк әттінен үнкүйге. Құттымаққа бұра болан ең бартын. Әбілер жалатыңдан ұран ең. Особенно әдер жаннар. Онына жан ханарыға енден күттінімен олақ. Хем бір барын күддіған ұран ең. Бе хем бір хақары бара әттінен хайдаты ұтанады. Блин, да, на хлоре была на галорову, так где? Она хембир хлоре. Эмумада это не мол баха. Барать не, улхан тох под хохте. Так что вот чан эти спорты не лаха. Футболист ох мировой уровень нахте, баскетболист ох. Хлоре хахает тен космоска как питки ох, инди курду. Она хембир эти тох под хохка не ханада. Эми бар не питен курду бар. Так что не стахпна тогора дяхтера, хаяхтера дяй курду. Кімді тақсалек, мен тағыз тақпына әме бар табылды оғайын деп. Онды құқ бұлығынады, құттыны құқ қанады. Баға ғана әнді екі ұлық қасы бара не қанады де? Бара не қанады. Тәді ғым бір ғырықан бұлар. Бұл ұлыққа кәлбіп бұлыққана тоқты, чәпчеке болып бұл.